37,700 na bagong botante para sa SK ang naitala na kan Comelec Bicol puon kan magsikad ang voter registration para sa barangay asin SK elections. 50,500 naman ang naitalang bagong regular voters kan ahensya. Kabalis na nasambit na datos ang mga nag-aprobitsyar sa Register Anywhere project kan Comelec. Sigun kay Assistant Regional Director Attorney Annie Romero Cortez, ang nasambit na datos maagi pa sa hearing kan election registration boards ang test na maidugang sa listahan kan mga rehistradong botante sa rehiyon kung sain base sa pinakauring datos kan ahensya Agosto ka nakaaging taon, 3 million ang total na regular voters sa Bicol asin 1,600,000 naman ang SK voters. Nasa batas po natin yon, talagang hinihir sila kasi nagkakaroon din ng pag-file ng opposition yung mga taong gustong mag-question ng eligibility ng mga registrants. Let's say for example, sasabihin nila hindi anya yan hindi pa nga yan 18. Or hindi yan taga doon sa amin, minsan di namin yan. So may mga ganun talaga. So hinihir po yan. Disyembre ka nakaaging taon kan puunan ang voter registration para sa barangay asin SK elections. Asin madura na sa nasundo sa Enero 31. Kaya naman padagosan pag-inkaminara kan Comelec sa mga kwalipikado na kutang botante, alaga dai pa nagpaparehistro na aprobitsara na ang 5 natatadang aldaw kan pagpaparehistro. Let's take this chance na makapagpa-register ning maaga. Huwag na tayong pumunta sa last day or sa second to the last day because history tells nga, sinasabi ko palagi na sobrang dami ng pila, sobrang haba, napakahirap po ang ganyang sitwasyon, no? Huli tatapos na ang mga pigtaltag na satellite registration kan Comelec sa huring 5 aldaw, pwede na sanang makapagparehistro sa mismong mga opisina na sana kan Comelec. Para sa mga baretang tatak, Bicol, Mariel Renzana.